Kalau memang enggak. Happy birthday nih. Thank you so much. Cium dulu Lili. Mau ke bawah sudah Lili. Your family datang dari Singapura tu. Happy birthday. Jorang. Happy birthday. Okay, semua duduk. Ikat dulu. Ya. Nampaknya berjaya. Happy birthday. Have you seen the cat? Hello. Belum ni. How are you? Nice to finally meet you. Hello. Assalamualaikum. You know where the cat is? Oh yeah, you guys already met. Hello, very nice to meet you. Hi. Hi. Nice to meet you. Apa sih dia? Ada tadi. Okay, Datang dari Singapura. ucapan daripada Singapura. Ucapan. Tak nak nangis lah, serius. Ini memang. So tadi kita dah celebrate kat sana. So tapi tadi pun kawan dah happy dah. Berapa kek dapat hari ni? Dapat 2. Mana kita? Thank you so much. Semua orang, Neil, Jack, Adam, thank you. Sos, Isla, Ira, Tumi, Ida, Aditya, Berjaya, Amia, Danish, thank you Danish. Danish pun sabar. Nanti kita sambung. Nanti kita sambung recording, okay? Tak ada hutang lagi. Semua. Oh, makasih. Rehan, thank you. Rehan sayang. Mana Audi? Mana Audi? Bestie, thank you. Baru message awak semuanya. Betul. Aku message kau. Actually message awak. Bestie, kita reply nak apa rindu. Pasal dia random. Thank you ayah pun. Ayah selalu membuat itu. Ya. TV. Thank you. Alhamdulillah, kami Allah suka sangat kita jumpa. And I love you. My kids. Thank you everyone. Paling disiplin kali. Kids dia very disciplined. Cakap untuk mami, kuat sikit cakap cepat. Mana? Cepat. Kuat sikit. Dekat air. My wish is that I wish mommy would be the most greatest mom in the world. Adi? Thank you, mommy. Last but not least, thank you so much. Siapa? Sayang ke abang. This is the best. I don't know. Adik, thank you datang dari Singapore. Serius. You tak tidur lagi pas malam. Dari Singapore. Jangan kita balik Singapore balik. I follow them to go to. Yeah. Okay, hari ini Bella punya birthday, so Alhamdulillah. what you feel? Oh my god. Of course, saya happy betul.
sebab saya natural. Ini Surprise menjadi. menjadi betul unexpected. Saya rasa macam tadi mau balik ke sudah cabut tapi belum mata. Nah, pasti aku sama kamu. Kalau saya tahu saya sudah buka, kalau saya tahu betapa ramai begini.